Nyob zoo os cov viv ncaus thiab cov niam tsev thiab kuv cov me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tuaj de cov lws no na yom. Cov lws no yog kuv cog rau ntawm kuv lub qab tsev los yog qab sib taug xwb na, txi txiv kawg nkaus li, peb tsawg tsawg xwb ces peb noj tsis tag li na. Ob peb tsob xwb los yeej noj tsis tag li, phaum no twb yog phaum thib peb lawm. Twb yog phaum thib peb, tab sis tseem txi zoo nkauj kawg na. Yus cog li no es yus thiaj tsis laib mus yuav pem tab laj os, thiaj tsis muaj khis mis na. Zoo nkauj kawg li, kuv los muab cov lws no de es kuv nqa mus rau kuv niam os. Hnub no kuv mus saib kuv niam na. Kuv ncaim kuv niam tau peb lub hlis no, kuv nco kuv niam kawg nkaus li os. Hnub no kuv de cov lws no thiab kuv yuav mus saib kuv niam na. Leej twg muaj niam ces mus saib os, mus saib yus niam thaum yus niam tseem ua neej nyob no no thiaj li na, tos yus niam tsis muaj txoj sia yuav mus saib ces tsis muaj nqis na. Peb cov me ntxhais ces txhua leej txhua tus ces niam tawm rooj mus ua nyab ces mus xyuas yus niam ces niam yog plaub tsib lub hlis mus ib zaug xwb, tsis zoo li tej tub yus nyob nrog yus niam yus txiv na, muab hais txog ces tu siab kawg yom. Es nej nrog kuv de ua ke os, nej nrog kuv de ua ke na. Lub no loj loj kawg yom, lub no na, lub lws no loj heev na. Kuv yuav de lub lws no nqa rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd de cov lws no kom tag thiab kuv yuav pais saib kuv niam. Kuv niam nyob qhov deb deb thiab na, kuv niam nyob ntawm kuv no pais rau tom kuv niam pais ib xuab moos kev thiaj mus txog na, los yog ob xuab moos kev thiaj mus txog na yom. Txi tiag tiag, cov lws no tsis yog dog dig na, txi tshaj plaws li na. Txi tiag tiag, nws tsaug na, nws me ib koog li no yom. Kuv cog ib nyuag koog li no me me ais no, tab sis mas yeej noj tsis tag li na. Txi txi tiag tiag tsob no. Txi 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 hauv hauv paus tuaj mus li os lawm. Seb seb, txi tshaj plaws li os. Cov lws no yog kuv yuav pem tab laj los na, yuav es noob ces mam coj los ua yub xwb yom. Txi tshaj plaws li lauj. Txi tiag tiag li lauj cov lws no. Phaum no twb yog phaum thib peb lawm na, tseem txi mus no. Phaum thib ib mas txi ncwb tag zog yom, phaum thib ib yom. Seb seb, ntev thiab loj tiag tiag li. Ub, zoo nkauj tiag tiag lawm. Yus cog yus lws li no es yus thiaj tsis muaj khis mis na. Yus noj es yus thiaj tso siab luag. Ib lub nyob no thiab. Lub no me ntsis cas, zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv ib sab tes thaij ib sab tes de xwb ces me ntsis co, es nej thov zam nej zam txim rau kuv thiab na. De mus rau kuv niam nkawd noj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los laus ces de tej no mus rau nkawd ob tug laus noj. Tuav kua txob los tej ntawd noj, cov laus na yom, cov laus nyiam noj tuav kua txob tej na. De mus rau cov laus noj tuav kua txob. Kuv tsob di iab no los txi tshaj plaws li thiab na. Twb tsis muab noj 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 ces twb dua tag lawm, dua tag lawm. Tej niag txhais laj txhais xwm no ces yog yus tsis cog xwb, yus cog ces yeej noj tsis tag na. Tej ub no los zoo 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 nkauj cuag no thiab. Seb seb kua txob, txi tiag tiag li kua txob. Tsob kua txob no thaum ntawd kuv cog ntau ntau os, tab sis mas cas tog tag lawm, nws thiaj sem sem no na. Zaj no yog zaj kuv cog kua txob tag nrho tsis sem sem tag no na. Tus no los nquag kawg nkaus thiab tus no. Dib, koj ua tsi os? Dib los? Yog qaib thiab qaib muab noj tag li na. Yog rau kuv cov lws thiab os. Dam ntag. Ntuj, kav liam mas, qaib wb ces ntshe ib yam nkaus xwb os. No yog kuv tus niam hluas nkauj ntxawm os, hnub no nws wb yuav mus nram saib kuv niam na, tuaj nrog kuv nyob na. Tau tus no tuaj nrog kuv nyob es ua hauj lwm rau kuv xwb os. Tus no mas nws yog kuv tus niam hluas kiag ces yus zoo zoo txib tas zog yom, yus txib ua hauj lwm lub ub no tas li na. Ua lwm ces de tsis tag kav liam mas yom. Lwm de tsis tag kav liam yom. Tseem txi txib ntsuab liab vog no tab sis kuv niam kuv txiv nkawd noj tsis tag. Saum no dej cov no thiaj qab na, cov mos mos li na. Cov mos mos no mas nws qab qab nws tsis iab os. Ho cov los los mas nws iab heev na yom. Txi npleeg ntias na. De tau lws los na, de tau lws los ces kuv tom npaj ntim cov lws no yom. Tab tom npaj ntim cov lws no nqa mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, thiab kuv kuj npaj tau ib tug qaib tus nplooj tsawb, tug qaib xiav nqaij, thiab kuv npaj tau ib co ncuav na. Npaj tau ib co ncuav, tag kis no kuv sawv ntxov ntxov los tua qaib nqa mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd noj na. Tus qaib xiav nqaij os, tus qaib xiav nqaij. Ntev ntev mus xyuas kuv niam kuv txiv nkawd, nkawd los laus na, xyoo no na nkawd los laus ces kuv npaj tau ib tug qaib thiab npaj tau ib co ncuav no yog nqa mus rau kuv nyab cov me nyuam na. Tshuav kuv nyab cov me nyuam nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, kuv nyob lawv pem tim liaj tag lawm ces ntshe me nyuam yuav quaj sib qauj sib qees rau kuv niam xwb. Ces tsam lawv tos tos yus thiab ces kuv npaj ib co ncuav no thiab ntawm cov lws no thiab tus qaib no mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ntev ntev mam mus xyuas nkawd ib zaug ces npaj ib pob su mus rau nkawd noj na. Npaj ib pob su mus rau kuv niam noj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd noj na yom. Es nej nrog kuv mus na, kuv tab tom yuav sawv kev tam sim no mus, nej nrog kuv mus puag ntawm kuv niam lawm na. Cov ho tsis muaj niam no los txhob tu tu siab na, cov tsis muaj niam no los txhob tu siab os. Es nej nrog kuv mus saib kuv niam na, nej nrog kuv mus saib kuv niam. Ho cov ho muaj niam no los nej yeej hlub hlub nej niam ib yam kuv thiab os los. Yus niam lawm ces thiaj mus tus muab txoj sia rau yus thiab yus niam ces thiaj yog tus hlub yus tshaj plaws na. Yus niam mas sim neej no yus niam thiaj yog tus paub yus siab yus ntsws lawm. Txawm yus los ua yus neej ntev ntev laus tag li no los yus tseem nco nco yus niam kawg na yom, tseem nco nco yus niam kawg. Hnub no kuv mus xyuas kuv niam nkawd ces kuv npaj li no na, es nrog kuv mus ntawm kuv niam lawm os, peb mus saib kuv niam na. Tam sim no los txog kuv niam, kuv niam cov me nyuam mas coob tiag tiag, tsis yog kuv niam cov, kuv nyab nkawd cov. Koj seb tus me me aiv ntawd. Neb tseem pais tim liaj los? Koj tsis mus tshaj los? Noj su tas neb mus. No yog kuv tus nyab tus nus nkawd na, nkawd yuav pais tim liaj ho tus nam ub tsho xiav xiav, nam ub tsho dub dub no yog tus nyab ntxawg, tus nus ntxawg nkawd tus ho tus me aiv tim toj thiab tus nam ub tsho ntawd ces yog tus nyab hlob. Twb los no na, ho no yog kuv niam os. Leej twg muaj niam ces pais saib na, yus niam mas thiaj hlub yus lawm. Ntev ntev yuav saib yus niam, yus mas zoo siab tshaj plaws. Muab rau neb no. No na, yog kuv niam lawv tsob maj mib yom. Kuv niam tsob maj mib no mas yog tsob maj mib txua na, qab qab tas zog yom. Qab qab heev li na. Kuv niam nkawd twb de ib lub rau hauv tsev lawm. Kuv niam nkawd de lub rau hauv tsev ces cov no tsis tau muag na. Wb yuav mus noj seb puas qab os. Yog qab li tsaib no mas qab heev na. Kuv niam tsob maj mib no mas txi tiag tiag li os. Twb muab noj tag ib txhia na. Tag nrho tej niag ntawm no los yog tag nrho li na, lawv twb muab noj tag ces no lawm, tshuav ces no xwb. Nrog peb noj maj mib ua ke os. Maj mib no na. Cov no mib no tsis nplaum tes na cov na. Qab tiag yom. Los txog ntawm kuv niam lawv no mas noj maj mib qab kawg puas qab? Nrog kuv noj kiag os, qab tshaj plaws na. Ntxim qab. Qab tiag, wb rov qab los txog kuv niam tej vaj tej tsev no mas. Nco thaum ub yus hluas nkauj nyob, niam yus txiv tus me nkauj qas yog 15 xyoo, tej me lauj kaub tais diav no thaum ub yus ntxuav tiag. Kho siab tshaj plaws li na. Yus ua yus neej ces ntev ntev mam rov qab tuaj nrog yus niam lawv nyob ib nyuag pliag xwb ces rov qab mus, yus muaj yus lub neej ces kuv txhawj txhawj yus tej vaj tej tsev thiab na. Es nrog wb noj maj mib ua ke os. Tam sim no na, kuv niam muab kuv niam tus qaib kuv ntim rau kuv niam dua peb noj su no. No yog kuv niam na, tab sis mas ci ci li tsis pom kuv niam zoo na. Kuv niam, leej twg muaj niam ces tua qaib ntim rau yus niam noj na. Yuav hlub ces hlub thaum ua neej nyob, cov viv ncaus, kom yus niam tsis muaj txoj sia ces txhob hlub lawm na, hlub tsis muaj nqis os. Noj qhob noom, nyab muab qhob noom rau ab tas noj. Hais tias noj hab ab tas. Cov no pog cov xeeb ntxwv. No kuv tua qaib tuaj rau kuv niam noj. Niam dua ib tug no kooj tis ncej puab koj rau ab tas. Noj, noj lauj, pog dua rau pog. Cas es me, kuv niam quaj quaj na, niam txhob quaj kiag li na, cov qaib zoo los koj noj mas txhob quaj kiag os. Tua qaib rau kuv niam noj. Ntev ntev no twb tau peb lub hlis ntau no kuv niam peb tsis tau sib ntsib, yus mus ua yus neej ces tsis zoo lub siab xaiv na. Peb cov ntxhais ces nyias loj nyias tag tawm rooj mus ua nyab ces tsis tau los nrog yus niam yus txiv nyob li na. Kuv nyab lawv pais tim liaj tag, tshuav niag me me aiv no thiab tshuav ob niag me nyuam tau me aiv ntawd xwb. Ho cov ces mus tim liaj tag li na, mus tim liaj tag ces kuv niam zov pab me nyuam rau hauv tsev xwb ces kuv tias ntev ntev no tsis tau ntsib kuv niam thiab nco nco kuv niam ces kuv thiaj los na, los saib kuv niam hnub no. Niam, tsis ua tsaug li niam, peb noj noj, peb nyob pem peb twb noj noj. Ua tsaug. Nqa qhov no rau yawg, nqa no rau kuv txiv na. Muab sab nrad rau ab tas. Puab kooj tis ne, tseg tus koj rau pog, pog tseg tus koj rau koj pog. Muab tus koj cia koj. Kooj tis ne. Me nyuam coob coob ces ua pog npe sawv daws noj na. De kiag leej ntsis xwb. Xeeb ntxwv coob coob lawm, kuv cov xeeb ntxwv coob coob. Ces kuv nyab nkawd yuav pais tim liaj no ces kuv tias kom kuv nyab nkawd noj su tag tso nkawd mam mus no na, noj su tag nkawd mam mus, tshuav ib tug nyab tim ntawm no tsob poo ntau me huab. Kuv tus nyab ntxawg, nyab kuv niam nkawd tus tub ntxawg tus poj niam thiab kuv tus nus ntxawg nkawd pais ua ntej tim liaj na. No me, muab tus saud me noj mas. Muab tus tej puab saud rau me noj es. No, txog tid mas muab ib qho nqaij no ntxiv xwb mas. Ntuj, sim neej no yus niam thiaj hlub yus cov me viv ncaus. Kuv hais rau nej tias yus niam tus yug yus loj, yus niam thiaj paub yus siab yus ntsws. Thaum twg yus chim chim yus tuag los yus tuaj sab laj yus tuaj hais rau yus niam tag yus niam txhawb yus lub dag lub zog yus thiaj rov qab rau siab mus khwv nyiaj na. Yog nej tseem muaj niam ces hlub hlub nej niam mog. Sim neej no yus niam thiaj hlub yus, tag yus niam lawm ces ntshe muab nyiaj muab kub mus yuav luag niam hauv ntiaj teb no yeej yuav tsis tau li na. Noj nyab, noj nyab. Kuv tus niam hluas nkauj ntxawm tus no tuaj nrog kuv nyob pem ces tsis ua neeg ua mov kuv niam noj li tus no na. No yog kuv tus nyab. Ces ntawd yog kuv tus niam hluas ces tuaj nrog kuv nyob pem ces kuv niam tsis tau kev txib li thiab os. Li ntawd na, nrog peb noj na. Nrog peb noj ua ke os. Noj na, nrog peb noj ua ke os. Thoob lub hoob li. Kuv mus nram yau na. Cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los ntawm kuv niam lawv tsis muaj dab tsi ces yuav ib tug qaib los rau kuv niam thiab kuv tus nyab tus nus thiab cov nus thiab cov noj ua ke na, los peb noj ua ke os. Es los peb noj ua ke noj kom tsau tsau plab ces kuv tus nyab nkawd yuav pais tsis tiag ho kuv tus niam hluas rov qab mus tsev ces tshuav kuv niam thiab qab nus me me hais no lawv nyob lawm xwb na. Peb mam sib ntsib dua.